Ou voi le bann angrenaz ou lé dedan la. Sa, in afèr ou la bezoin konprann vréman kosa i vé dir. É pou voir se langrenaz la, i fo ou lé atantif, mon noir. Parske si ou lé pa atantif la, le langrenaz i anbark aou, i anrol aou, é apré ou koné pa ousa ou lé. Ou la pran le trin é ou ariv in landroi ou koné mèm pa ousa ou lé. Apré ou demann aou, kosa mi fé tèr la ? Sa mèm out tèt. Sa mèm tout out pansé i fé avèk ou. I anmenn aou in landroi ou la pa bezoin alé, ou fine ariv la. É apré, ou shèrsh in moiyin pou sort tèr la. Mé tro tar, ou fine arivé. Amoin, mi di, i fo konpran bien tout kosa ou lé gouvèrné avèk. Kisa i gouvèrn aou ? Koman ou lé sibzigé par in afèr i ariv, ou vé pa fé, mé ou fé kanmèm. Ou lé anrolé dedan. Ou lé prizonié de sé zafèr la. I anbark aou dirèk. Kosa i lé sa ? Sé in éspès konpilsion, non ? In réflèks ou néna. Mé ousa i sort se réflèks la ? Ou fine réfléshi avèk sa ? Akoz nou néna réflèks ? Akoz nou lé konpilsif konmsa ? Nou réazi tout suit. Apré nou koz. Nou réazi, nou vé aranz tout suit lé zafèr parske néna in afèr lé pa bon. É sé sa nout problèm, parske nou lé konmsa. Mé ou fine demann aou koman ou lé, poukoi ou lé konmsa ? Akoz ou lé konpilsif, akoz ou fé dé shoz dan le réflèks. Ou pran pa le tan pou égzamine lé zafèr. Ou lé pri dan le feu de l'action, la. Koi i vé dir sa ? Èske kèlkepar nou lé pa tous konmsa mèm ? Dopi nou lé pti, fine di aou koman ou doi réazir. Si in moun i tap aou, tap ali tout suit. Tu vois ? Donk nout réflèks sé défann anou toultan. Mé réfléshi avèk moin, kisa nou défann ? Nou défann ki ? Bin, nou défann le bien-être ke nou néna. Sétadir tout la statir ke ou néna, sak ou reprézant, bin sa ou éséy défann. Ou défann out limaz, koi, out lonèr. Konm banna i di, out lonèr. Out lonèr, sé out limaz. Konmsa mèm, banna i rogard aou, i mèt aou si in piédestal. Mé kosa nou lé konfronté avèk, sé sa. Donk, limaz lé anbété avèk tout sak i se pas. Parske limaz lé détrui. Limaz, i pé pa rézisté a la vérité, piske sé in limaz. Ou voi, kosa i fé fèr lé zimaz ke nou néna de tout suit réazir. Lé pa ou i réazi, sé limaz ke ou néna, ou vé mèt sa an avan. É kisa i mèt sa an avan, sé limaz ou lé fine idantifié aou avèk. Donk limaz li mèm, li pozisionn aou pou èt a sa plas. É li insist. Amoin konmsa. Si ou rod batay avèk moin, ou gagnra pa parske moin, mi rès konmsa. Sé konmsa nou lé. Nou tien nout pozision, nout lonèr. Mé sa, sa in réflèks. É la, lé pa ou i gouvèrn la. Out tèt i gouvèrn aou. Tout sak ou koné, tout sak ou la apri, tout sak ou la véki, tout lèspérians i di aou, réazi konmsa. Parske ou la fini konstrui in limaz de ou, é limaz de ou, i devien inportan. Donk sa mèm ou défann. Ou vé pa limaz lé détrui. Ou fine idantifié aou avèk sa. Out lidantité la, sa in afèr lé kosto sa. Kan ou di, je suis français, je suis réunionnais, Je suis quelqu'un, je suis celui qui dirige. Ou fine idantifié avèk sa, ou la. É si néna in moun i vien débat avèk ou de sa la, bin, ou ranfors sa tout suit, ou. Sa mèm le réflèks la. Nou néna tèlman plin réflèks konmsa, lé devenu in kroiyans. Nou baz anou la-dsi, nou konsolid anou la-dsi, nou fé nout kaz la-dsi. Nout vi lé bazé sur sa. Mé ou koné sa la ? Sa sé de léfémèr. Tout sa la, sa i va s'ékroulé, tout sa. Parske ou la ariv san sa, ou va partir san sa. Donk toultan dan out vi la, ou, dan le kouran de out vi, tout sa la, bin, sa va shanjé. É sa va èt bouskilé, sa, parske sa lé éfémèr. Solman sa, la vi, la vi, sé in afèr lé solid. É si ou konstrui out vi la-dsi, sur la vi, sur in afèr solid, ébin, la ou sra an sékirité. Mé si ou konstrui out vi sur tout sa, lé réflèks, ou anboit le pa sur ninport koi, ou fé valoir aou, ou dispit, si out vi lé bazé la-dsi, bin, ou nora pa de repo. Parske toultan, i fodra ou fé le mèm zafèr mèm. Parske ou lé antrin défann in afèr. É ou oi sa la, tank ou la pa konpri sa la, bin, ou gingn pa sort de out karkan. É le karkan, sé de fé valoir aou. Ou kroi ke ou lé inportan. Mé vréman, ou kroi vréman, ou kroi. Mé èske lé vré ? Konmsa mèm, mi di aou, vien réfléshir. Alé oir si lé vré, sa ou lé la, lé zimaz ke ou la fé de ou, é ou insis pou ke pèrsone i vien toush sa, èske se limaz la lé vré ? Kan in moun i vien rod avèk ou problèm, se limaz la, li va défann ali. Mé sé in limaz. Le limaz ke ou fé de ou, ke ou mont demoun kisa ou lé. Akoz sa mèm, nou lé toultan a lafi d'in ti rékonfor d'in moun. Kan in moun i rekoné aou, bin, ou lé kontan. Voilà. Sa, in moun i yèm amoin. Donk, ou san aou bien, ou san aou for dan out limaz. É limaz la, nou fé limaz, nou donn laparans la méyèr ke lé posib pou atir aou, in moun va aplodi aou. Donk, ou va montr demoun kosa demoun i vé voir. Donk, ou voi tout sèt konpilsion ke nou néna la, é nou fé toultan le mèm zafèr, ébin, tousa, i vé dir ke out pèrsonaz, out limaz, la antrin défann ali. É le limaz, i égzis mèm pa. Sé ou la invanté. Ou la invanté limaz, é lé zafèr ou la invanté, i fé valoir ali. Mé lé pa vré, na poin rien la. Sé in afèr ou la invanté. Akoz sa mèm, tout out vi, ou lé dan le réflèks. Parske ou lé idantifié a in afèr lé pa vré. É i donn aou dé réflèks pou fé égzisté lé zafèr lé pa vré. É ou devien arogan, parske ou vé vréman tout demoun i aplodi aou, parske ou néna in bon limaz, koi. Ou lé kèlkin, koi. Ou lavé dé zanbision, ou la réisi, ou lé devenu kèlkin. Donk, rèspèk amoin, silvouplé. Ou voi ? Sa, sé de larogans, sa. É ladan, néna tout lé réflèks. É ou voi, kan ou lé konmsa la, na poin de konsians. Ou lé pa la. Ou lé absan. Out prézans dan lévènman lé pa la. Ou lé avèg. Ou lé zis in program ke lé mi la, é ou avans konmsa avèk out program. Ou lé in mashine, ou la. Ou lé pa vré. Sé sèlman kan ou réaliz ke ou lé antrinn zoué in rol, é ke se rol-la, i sava an vri. Parske ou, toultan, ou réazi avèk lé réflèks. Ou lé dépandan ke de sé zimaz ke ou mont la. É ou la pèr in afèr i ariv sé zimaz-la. Donk ou défann ali toultan, ou lé idantifié a sa ou la. Akoz sa mèm, ou lé dan le réflèks. Sé in réflèks. In anvi de gardé sak i donn aou in pé de rékonfor. Parske ou la donn aou in moiyin pou èt sat ou i èmré èt, sat demoun i vé voir. Donk ou lé konform a tout sak le monn i vé voir. É kan ou lé konform, ébin, demoun i aplodi aou. I di, ah, sa boug-la, la réisi. Mé ou oi, tousa, sa, sé in pakèt de réflèks, sa. Si ou konpran ke sak ou lé la, sé in pakèt de réflèks, é ke ou réaliz ke ou lé antrinn viv konmsa, é pou réaliz sa, i fo ou rogard kisa ou lé, koman ou viv, koman ou réponn demoun otour d'ou, koman ou trèt le marmay, koman ou trèt le shien, koman ou trèt le kafar é koman ou trèt le papiyon. I fo ou oi sa, i fo ou rogard kousa ou lé. Parske tout sat ou lé la, sé léksprésyon de out pansé, de tout sat ou koné. É sa, sé la mashine, sa. I fo ou voi la mashine. Mé i fo ou lé atantif. Parske tout se bann zafèr-la, i se pas dan linkonsyans, sa. Ou lé pa konsyan. É la, i domann aou, i di aou, arèt in kou, rogard. Rogard kousa ou lé antrinn fèr. Rogard out réaksyon. Rogard kisa ou lé. Rogard koman ou viv. Rogard out lanvironnman. Rogard demoun otour d'ou. Obsèrv in pé koman ou réazi. É kan ou la réazi, é ke ou la vi ke ou lété sa, ou lété in pakèt de mémoir ou in réflèks, é ou lé pa konsyan, ou lé pa prézan, alor, zis la, kan ou la réalizé sa, zis parske ou la réalizé sa, na in afèr i se pas. Na konm in mirak la. Mé i fo ou fé sa. I fo ou arèt, ou gard kisa ou lé. É ou va voir, parske kan ou va voir, ébin, le vizyon ou nora la, sa sé in vizyon intélizant, sa té. Li konpran, lé pa bon. Le vizyon la ke ou néna, kan ou rogard sa la, ou voi sa lé pa bon. Ébin, le fé ke ou la vi ke lé pa bon, bin, out lintélizans va arété, arèt lé zafèr, va transform lé zafèr, parske ou lé intélizan é ou koné ke la vi sé pa sa. Ou lé pa in pakèt de mémoir, ou lé pa in pakèt de réaksyon kanmèm. Parske la ou lété inkonsyan. É la, toudinkou, ou pran konsyans, ou rogard kosa la arivé. É kan ou pran konsyans, ou mèt la limièr sur le sujé, ou la. Ou la mèt in spot sur lonb. É kosa ou voi ? Néna de problèm dan lonb, néna de kafar. Néna tout sé zafèr la nou vé pa voir. É la ou la ozé rogardé kosa néna dedan. É ou la vi, na poin de vérité ladan. Lé pa klèr. É dèk ou la vi ke ou lété pa klèr, néna se lintélizans la. Lé iné andan shakinn d'ant nou. Kan ou néna latansyon, kan ou lé atantif a tout sak i se jou la, tout de suit ou néna se lintélizans la. Otroman, na poin d'intélizans. Néna rienk lonb, néna rienk in mashine Le mashine lé anbalé, li la. Li tourn parèy toultan. Sé out pansé. Sé in mashine ki, toultan dan le réflèks, dan la konpilsion, li réazi konmsa toultan. Li lé lansé, li la. Li lé dan la sinèrzi. É li tourn konmsa. La, i fo ou arèt. Pran latansion. Kalm aou. É an fèt, ou voi ke sa, sé pa ou. Èske ou pé voir ke sa, sé pa ou ? Ou pé voir ke tout out réaksion, out konklizion, sak ou koné, bin, sé zis in mashine ke ou lé. É ou lé fini idantifié aou avèk sa. É ou di mi koné. Èske ou pé voir lé zafèr konmsa ? Mi di, si ou rogard konmsa, ou néna bonpé d'intélizans. Mé si ou lé pri dan sé zafèr-la, ou lé pi la, na pi pèrsone. Néna rienk la mashine. Ou sé in mashine. Ou lé antrin roulé. Ou lé antrin bèrn aou. Parske ou kroi ke ou sé sèt mashine-la. Ou lé animé par in éspès vizion ki vien du pasé, puiske la pansé sé le pasé, sa. I réitèr konmsa dan out tèt, épi ou répèt, répèt konmsa. Ou réazi tout de suit avèk sak ou koné. É sak ou koné, lé fine mashé sa, lé fine broyé, in, lé fine, sa, la nouritir d'yèr sa, na pi. Ébin, sa ou vé répété ankor la. Parske sak ou répèt, na poin rien, rien dedan va fé an sort ke ou sort aou de lanklav, de sèt mizérab vi k'ou néna, de répété toultan, d'èt konpilsif, d'ataké toultan, d'èt toultan sur le qui-vive pou pouvoir gard out limaz. Parske out limaz lé blésé ladan. Sé out limaz lé blésé. Mé koman ou pé èt blésé si ou lé pa limaz ? A, ou pé pa èt blésé. Ou lé inosan, ou. Voilà. Mé sèt inosans-la, i fo ou retrouv sa, parske ou lé fine idantifié aou avèk in afèr lé pa ou. Donk, ou koné kosa i vé dir la soufrans. Donk, ou lé pi inosan. In moun inosan, li koné pa kosa i vé dir soufrir. Li lé pa afilié avèk la soufrans, li. É sé sa ke ou lé. Si ou gingn voir le pèrsonaz ki soufr, OK, sak ou donn aou d'èt la, avèk out limaz la antrin soufrir, ébin, si ou voi sa, tout de suit néna linosans. Parske sak i rogard sa, sak i voi sa, sé de linosans. Sé la pirté de ou mèm. Ou rogard out vi antrin se fèr, mé ou lé pa dedan, ou zoué pa dedan, ou sibi pa lé zafèr. Ou lé la, ou lé prézan. É le prézan, sé in intélizans. Ou voi, kan nou fé sa la, kan nou arèt in pé sur le gran shemin de la vi, ou nou shemine dan nout égzistans, dan se gran shemin-la, bin, i fo arété défoi. I fo arèt é ou rogard kosa lé antrin se pasé. É, ouais, pou arèt la, i fo ou néna bonpé d'énèrzi. Parske out lénèrzi lé dépansé kan ou kour. Kan ou lé fine idantifié avèk tousala é ou lé dedan, ou lé anbrigadé ladan. Par kont, i fo out lénèrzi pou kalm aou, fréné, èt pozé, èt an pé. É sa, ou trouv sa kan ou lé atantif a tout sak i ariv. Ou rogard la vi tèl ke lé, tèl ke li lé, san rien vouloir. Ou atann pa rien. La ou komans kalmé ou la. Ou vé pa rien. Ou lès lé zafèr èt. Sa vé dir ke la, ou komans kalm out léspri. Na pi in bonbardman de pansé i ariv pou dir aou, réazi tout de suit. Ou kalm out léspri. Ou revien a out réalité. Ou lé pi anbarké avèk tout lé zafèr ou pans. Parske tout lé zafèr ou pans, sé in ilizion. É ou lé anbarké dedan ou la. É la, i di aou, non, regard lilizion, regard kèske i se pas, é kan ou la vi sa, tout i komans, la tansion i bès. Ou kour pi. Parske la vi i fé kour aou toultan, la pansé i fé kour aou sa. Parske ou réazi tout de suit, ou lé anbrigadé. É la, i di aou, rès la, lès le pansé pasé. Zoué pa avèk, lès ali. Lé pa grav, lé pa ni bien ni mal. Zis aksèp ke li pas. Mé zoué pa avèk. Parske li sava anbark aou. Ou koné, si ou rant dan in trin, ou koné pa ousa i sava, bin, ou sava. Li di, pran pa le trin. Out pansé sé in trin, i ral aou. Mé pran pa le trin, rès tèr la. Rès atantif a le mouvman de la pansé. Le mouvman dé shoz i ariv otour de ou. Lévènman i ariv. Alé pa zoué avèk. Zis regard kosa la arivé. Aksèp kosa la arivé parske ou pé pa fèr otroman, li fine arivé. Donk ou aksèp. Aksèp sé zafèr la. Aksèp ke lé konmsa. É tout de suit la, ou lé pozé, ou réazi pa. Ou lé pa dan la konpilsion. Ou di pa tout de suit i fo fèr in afèr. Parske tout de suit, avèk la pèr, ou fé plin zafèr. Parske la pèr ou sava soufrir la. Néna le pèrsonaz, li lé la, li la, oubli pa se pèrsonaz la, limaz la. A li, li souf la, li vé fèr in afèr, li la. É la, antrin dir aou, rès la. Alé pa idantifié aou avèk le pèrsonaz, parske le pèrsonaz, sa va ral aou dan in trin. Li di, ou rès la é regard le trin pasé. Lès ali pasé. Ou na pa bezoin d'alé nilpar. Parske sak ou lé la, la touzour été la, la zamé été in bezoin pou ou d'alé nilpar, ou la poin de but, ou lé la. Sé sa k'on apèl la vi. Sat ou lé la, la prézans ke lé la la, sé sa i apèl la vi. É dan la vi la, néna in silans ékstraordinèr. Parske sa la, si ou lé pa silansié, si ou lé pa kalm la, sa, sèt prézans la, i gingn pa ni la, li. Li sra troublé. É la, la di aou, rès la. Zoué pa avèk le trin. Lès le trin pasé. Aksèp ke sé konmsa. Di pa lé bien ou lé pa bien, parske tout de suit ou réazi ou la. Zis aksèp. É le fé ke ou la aksèpté, le fé ke ou voi lé zafèr pasé, la vizion ke néna la, sé in pèrsèpsion. Sèt pèrsèpsion la, i mèt de lord dan tout sak le pèrsonaz i kroi. I anlèv le mansonz. De lord, i vé dir, i zèt limaz. Na pi de limaz. Ou la mèt de lord, ou lé revenu a ou mèm. Ou lé revenu a out léta normal. Ou lé pi anbarké, mi vé dir. É sa, sé inportan ke ou voi sa. Tan ke ou la pa vi sa la, bin, ou ra le problèm, mon gars. Toultan ou vé, ou dézir, ou vé aranz lé zafèr, parske i plé pa ou. Donk ou vé intèrvenir dedan, ou vé réazir. É la, i di aou non, réazi pa, rès la, bouz pa, di pa lé bien, lé pa bien, zis aksèp lé zafèr, é kan ou la aksèpté lé zafèr, ébin, néna in silans. Parske ou fé pi rien. Sa vé dir, in silans sé instoré la, an ou, é ou lé se silans-la. Se silans-la, ladan, léspri i réazi pa. Léspri lé an pé. Parske li zoué pa avèk rien. Li la aksèpté de lésé lé shoz pasé, li zoué pa avèk rien. É kan ou zoué pa avèk rien, ébin, ou lé an pé. É sé dan sèt pé-la ke se lintélijans-la, i pé égzisté. Parske la, a se moman-la, léspri i opèr avèk lintélijans, avèk la konsians. Ou lé konsian, ou voi le problèm. É le problèm lé pi in problèm, parske ou la vi. Kan ou la vi in problèm, sétadir kan ou la vi in mansonz, bin, na poin de mansonz. Néna rienk la vérité. Sak lé pa vré, i sava. Na pi. Toudinkou, ou lé avèk sak lé vré. É sa, sé in mirak, non ? Kan ou la pi rien de mansonzé dan out tèt, sétadir tout sé pansé-la ki ral aou partou la. Kan ou la pi sa, bin, tout suit, la réalité lé la. Le pansé i arèt. Sétadir ou arèt de sibir, ou zoué pi avèk. Donk le pansé, li repran sa plas, la ou li doi èt. Li néna sa plas, li, le pansé. Mé kan le pansé i anbark aou, li la pa sa plas. Sé aou ki doi itiliz la pansé k'ou la bezoin. Kan, ou koné, tou lé zour nou la bezoin de la pansé kanmèm. Si ou vé rant out kaz, i fo ou koné le shemin. Ou fé la vésèl, bin, i fo ou trouv lé zafèr pou fé la vésèl. Sé sa, mi di fonksioné. Bin, ou la bezoin la pansé. Mé kan la pansé la ral aou dan in trin ke ou la pa bezoin d'alé, é ou di, sa sé moin la pansé, bin, ou lé foutu. Ou lé pi ou mèm. Ou lé pi la. Ou la arivé a èt sak ou lé pa. É ou kroi ke ou lé sa. Ou donn aou de la valèr. Ou di amoin, ah, je suis quelqu'un, koi. Ou lé rien. Ou zoué le rol. Ou zoué le moun la gagné de la notoriété, une place dans l'échelle sociale. Mé kisa i lé sa, dan léshèl sosial la ? Kisa néna sèt pozision la ? Aou ? Ou sé rien ? Sé rienk le pèrsonaz. Sa ou la donn aou d'èt. Ali i égzis. É sa, sé in afèr ou invant. Lé pa vré. Na rienk sak ou lé ki égzis. É sak ou lé, la pa bezoin de fé valoir ali. Li la touzour été la, li sera touzour. Mé par kont, out pèrsonaz, out limaz la, néna in afèr i va détrui sa, té. Tout out vi, ou la pèr pèrd sa. Akoz sa mèm, li souf, le pèrsonaz. Parske li la pèr. Li la pèr èt détrui. Parske li égzis pa. Donk li la pèr. Li la pèr ke tout sak li fé pou égzisté, li ariv pa a égzisté. É li va mor. É moin, mi di aou, i fo sé zafèr i mor. Parske tank li lé pa mor, ou sra anmèrdé avèk li. Vé dir, mourir a tout sat ou kroi ou lé. Tout sa, la vi ke ou néna la, tout sak nou lé antrin d'antreprann pou avoir plin konfor, plin privilèz, tousa, tousa, mor. Oubli. Parske si ou la pa oublié sa, le zafèr, le pèrsonaz la, li va fé soufrir aou. Parske li dan in trin, lé pa vré. É le trin i amenn ali o dézas. Ou lé pa la. Ou lé inkonsian. Na rienk aou ki rès la mèm, ki rogard tout lé zafèr antrin se fèr. La sèl réalité ke néna, sé sa, sé ou. Tout le rès, sé la vizion de sak le pèrsonaz i vé. É sa vizion, sé in ilizion. Na poin. Alé.